Nii, Kirby hakkab läbi saama, sellepärast, et kõik need Waddle Deed on igapoolt kokku kõrjad, 300 tükke neid oli, aga mul on treasureid, on kõik tehtud, aga mul on nüüd ainult üks, millel ei ole veel seda ilusat linnukest seal koha peal all. Ja siin on nüüd Multimouth treasure, et ma pean siin kõikide erinevate asjadega sõitma ja tegema. Ja mul on siin 5 sekundit kusagilt vaja juurde leida, sellepärast, et ma olen ta läbi teinud. Aga ma ei tea, mis ma seal valesti tegin, sellepärast, et ma vist ei kukkunud enda arvates kusagilt alla ja tegin kõik asjad nii kiiresti ära kui võimalik. Võibolla pärast siis mingisugust, ma ei teagi, asja vaatama. Okei, siit tuli praegast mingisugune sekund või midagi sugest. Ja nüüd on pekkis, teeme siis otsast peale. Seda elusid kaotada? Ei, ma hüppasin mööda. See on aeg, mis ma siin otsa saab, mitte elud. Ja... Kuna ma... Jäl, võt! Mis asi see kurat oli? Sõnaga siin nüüd tuleb vähekene sebimis sellepärast, et... See on päris pikk tabel ka võrdes nende tavalistega, ma mõtlen. Ja siin on... Tõenäoliselt võimalik seda hüppet teha kuidagi sedasi ka, et ma hüppan otse pihta nendele koertele. Sõik on, jah. Isegi ei tea, kas ma tegin siis seal selle rõnga maailmas midagi valesti eemine kord, mis värk on. Sellepärast, et siin nagu on üsna keeruline midagi teki keerata. Vähemalt nii kapitaalselt, et... Et ma nagu 5 sekundit kusagil kaotaks. Autoga ma vist sain ka sõidetud. Ai, siit tuli ka nüüd sekund. Ma enda arvates siia sisse ei kukkunud. Põrgumine. Double põrgu. Okei, see nüüd ei olnud üldse hea. Siin tuleb nende palli tegelikult vaatik olla. Aga nüüd see... Ah, põrgu ikka, et mingisugune väikene jinks tuleb sisse. Jah. Noh. Ma tavaliselt loodan seda, et kui siin on selline pikem tabel, et siis ma on nagu vähem võimalusi, kuidas kõigemini rohkem võimalusi, kuidas moodi seda asjandust pekki keerata. Põrgu. Tavaliselt. No eludega mul siin tegelikult probleeme ei ole. Lihtsalt on nüüd see, et... Auto tuli. Ma enda arvates siin nüüd... Nüüd on pekkis ka. Ma teen lihtsalt põhimõtte pärast lõpuni. Et harjutada siin selle jää peal sõitmist. See tegelikult ei ole raske. Kes nüüd tõmin meel oli? Aga võt, siukesed asjad on. Ja siukesed asjad on, ma lootsin, et sa sõidab vähekene kaugemale. Ah, ma sain surma ka veel, või? Auto veel sain surma! Issi, ei oska mängida! Tea väike jogu peab olema issi! No, ilmselgelt, sellepärast, et... Issi, oska mängida! No, ma sain väga rumalates kohtades pihti ja surma, jah. Aga see võidab, kui on siin kõrva. Aga see kord... Tuli täiselt paremini välja siin. See kolm kord läheb. Kui
aga noh, siin on samamoodi nagu kõikide nende platvormimängudega ja kõikide oskustega. Vaja lihtsalt harjutada, isegi siis kui surma saada, siis on lihtsalt vaja uuesti teha ja harjutada. Ja siis saavad kõik asjad lõpuks tehtud. Iga kord jääb sinna koha peale see väikene tulepallikene endale ma pihtle suudan saada. Ei, põrgu. Siin on selles osas hästi ohtlik, et kui siit selles laavasse kukkuda, siis on visatakse sinna tabeli algusesse tagasi ja siis on üsna kellakem sellepärast, et mulla! Rahulikult. Siin tegelikult on see, et ma... See tegelikult oli isegi kasulik praegu, sellepärast, et ma... See jääb purikas lükkas mind edasi vähekene. No loodame, et me see kord siis autoga siin välja see ei tee. Seda lööb! See lööb päris hea. Siin selle autoga sõitmisel on see paha asja, et ta... Need nupud on kuidagi valed, et sa lähed sinna suunas, kus sa vajutad, mis kõlab nagu hea asi põrgu. Aga siin on see probleem, et kui sa edasi sõidad, siis minu esimene instinkt on tavaliselt see, et ma... Et kui ma sõidan, siis ma pööran vasakule paremale, mitte ma ei sõida üles jälle. Ah, tehtud! Imeline! Aga hea, et me ei kaotanud jälle. Aga nüüd on see, et nüüd ma ei tea, mida rohkem teha sellepärast, et nüüd on kõik tabelid tehtud. Aga peale kõige bossid. Ei, viimane boss on ka tehtud. Ja kolossium on ka tehtud. Kõik bossid, mis siin maailmal olid. Jah. No kõik asjad on tehtud. Tõenäoliselt pean selles peakülas. Tegelikult lähmegi sinna sellesse linna ja siis näitan, et kõik need teised asjad on ka ära toodud. Need lõvihinged. Lõvihinged? Jah, no siin on igal pool on ülejäänud asjad ära nagu antud ja tehtud. Lõvihinged. Jah, no me korjasime kokku siin selle leopard naisega. Vau, aga te lähete tagasi... What? Ja siin on... Siin on teine maailm. Ja siin on kõik need südamed. Ja need on kõik ära tehtud. Või tähendab need hingad. Nii et... Meid on! Nii et siin ei ole rohkem mitte midagi peale hakata. Ma olen natukene siin selles kõrvus vaadata midagi. Hääl kadus millegi pärast ära. Aga nüüd on 96% ja ma ei tea, kuda moodi neid tähtisi saab. Ma arvan, et väikene Google aitab sellele kaasa. Aga need tabelid ja muud asjad on siin nüüd sellel kõrbid läbi tehtud. Okei, ma tahan natuke.